Tinggil hamu annon laho manaur-nauri di angka hata pasugabe na pinasahat nami, asa mangarade ma annon di hamu raja parmusik nami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tulang na burju, nantulang na basa. Didok na tua-tua, nisangkulhon ma hudali, nisabihon ma sasabi. Asa tangan do botohon, ujungna i ma jari-jari. Jari-jari sampulu, jumolo ahu marsantabi. Di partingkian di las ni roha di pada waktu on, anggo ahu, tangkas do pabotohononku tu hamuna, anak pinupusmuna do ahu, tubu ni boru Bakkara. Jadi di siala ni tulang na burju, tulang na basa. Didok na tua-tua, ndang sundat pulung molo so sangkot gabe palia, ndang sundat ninna uhum molo pe sipatupaon na so sadia. Parjolo ma huparpisoi hamu hula-hula nami, tulangku, asa barani ahu mandok raja ni amangboru di partingkian on. Sidok boti ma hami, tulang na burju, mardongan mauliate. Mauliate gabe jala horas ma amangboru. Adong do hata ni na matua na mandok, sipata do sipahadua, sipata sipahatolu, sipata do hula-hula, sipata boru. Alani ulahon amangborungku ma di partingkian on, asa sangap hami raja ni tulangmu di partingkian on. Molo pe naeng adong sipasahatonmu, rade ma raja ni tulangmu. Mauliate ma. Jadi na rohangku dos ma rohanta. Paidua ni suhut ma manjalo, annon ma halahi dipasahat tong, tarlumobi ma tu tulang Bakkara. Olo. Gabe ma jala horas. Jadi, tauduti ma raja ni amangboru. Gabe ma tulang. Songon na tamba do pir ni tarotoku laho mandokkon raja ni amangboru, dung tangkas dijalo hamu piso na hupasahat i, mauli pe manang na songon dia. Raja ni amangboru, na uli na tulang. Burju. Hata ni na matua do na mandokkon, asa artia bona ni ari, sipahasada bona ni mulat. Asa raja hita tong raja ni amangboru di na mangkatai, parjolo ma pasahat hamu pinggan panungkunan. Mauliate gabe jala horas ma di hamu raja ni tulang nami marga Girsang. Di bagasan sadari on tutu, di naung marpangidoan raja i, di ma taringot di ulaonta sadari on. Asa baris-baris ni gaja inna di rura pangaloan. Molo marsuru antong angka raja, na ingkon do oloan. Molo dioloan, martamba-tamba ma angka pangomoan. Asa binsar ma mata ni ari, poltak ma mata ni bulan. Nunga mangarade raja i, naeng rona ma hami pasahathon pinggan panungkunan, boru nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhut. Dison nunga hujalo hami pinggan pasu na hot di hundulanna. Pinta nami ma on antong tu Amanta na martua Debata, asa tu joloan ni ari on di hamu raja ni amangboru nami, dipahot ma antong angka pasupasuna. Na marisihon ma on raja ni amangboru, boras sipir ni tondi, parbue ribur-ribur. Pinta nami ma on antong tu Amanta na martua Debata, asa pir ma tondi madingin, pir ma tondi matogu, dipasupasuhon Amanta na martua Debata di hamuna raja ni amangboru nami saluhutna. Asa sitorop ma antong dangkana, sitorop ma rantingna, rugum ma nang dohot bulungna. Asa torop ma hahamuna, torop ma anggimuna, suang songon i ma raja ni amangboru nang dohot borumuna. Emma tutu. Di atasna raja ni amangboru, angkup do dibaen hamu napuran tiar, napuran sirata bulung. Pinta nami ma on antong tu Amanta na martua Debata, asa tu joloan ni ari on, molo pe mangalangka hamu amangboru tu dolok dapotan mata ni ari, di na hornop hamu raja ni amangboru dapotan ampapa gana lomak. Molo tuat pe antong hamu tu rura, anggiat ma sai dapotan mual na tio. Asa dapot songon hata ni pasupasuan. Asa pinago hujur ma antong di jolo ni ruma parsaktian. Tung tu dia pe hamu raja ni amangboru nami saluhutna laho mijur, disi ma hamu raja ni amangboru dapot angka parsaulian. Emma tutu. Di atasna dibaen hamu do ringgit na marmata. Pinta nami ma on antong tu Amanta na martua Debata asa tu joloan ni ari on, di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami, asa tu sanggar ma antong amporik, tu lubang ma nang satua. Sinur ma na pinahanmuna, gabe nang na niulamuna. Imbur magodang ma antong dakdanak di hamu raja ni amangboru, ulluson purapura. Ia tu na magodang penggeng sahat tu na saur matua. Asa dapot di hamu raja ni amangboru nami songon hata ni pasupasuan. Asa marluga ma parluga di tao ni Simamora. Tamba ni na gabe hamu raja ni amangboru nami marga Sihite, marga Sirajaoloan. Ihut ma antong hamu maduma jala mamora. Emma tutu. Di atasna raja ni amangboru ihut do dibaen hamu raja ni juhut tanggo, tanggo na bolon. Songon simbol ma on antong na taulahon di partingkian on, ai ompu raja i jolo martungkot siala gondi. Na pinungka ni ompunta na parjolo, i do antong na taihuthon sian pudi. Di na pajongjong adat hita, hamu ma antong pamoruon nami marga Sihite Sirajaoloan, hami ma hulahulamuna Girsang margana. Alani, tanggotanggo na bolon ma on antong. Asa anggiat tu joloan ni ari on, lam tu tanggona raja ni amangboru, partuturan di hita di na marhulahula marboru. Asa dapot songon hata ni na matua, asa sinuan bulu ma antong sibaen na las. Binaen partuturan na imbaru, mambaen gabe ma antong raja ni amangboru, sibaen na horas. Emma tutu. Raja ni amangboru. Gabe tulang. Dipasahat hamu pinggan panggabe tu hami, gabe jala horas ma di hamuna. Nuaeng pe andorang so husise hami hamu. Andorang so husise hami hamu raja ni amangboru. Asa gitar ni sipoholon, napuran sian Dairi. Nunga sahat tu hami nangkaningan pinggan panungkunan, pasahaton nami ma tu hamu raja ni amangboru nami pinggan pangalusi. Pasahat hamu ma tu paribanmuna. Atau lah. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami marga Girsang. Gabe amangboru. Asa didok na tuatua, molo laho tu Pangaribuan ninna, ingkon boluson do pintu batu. Nangkin nunga hupasahat hami pinggan panungkunan. Nuaeng dipasahat hamu muse tu hami sada pinggan pangalusi. Gabe raja ni amangboru. Alai amangboru, hupangke hamu jo satongkin partingkian ate. Ai tulang na burju, ai on ma sipata. Ai i do boha ma molo nunga longkot poda i amangboru. I do baen na jolo marsantabi. Jadi hupangke hami satongkin parsantabi, hupasangihon hami jo pinggan pangalusi on. Asa sada roha nami mangalusi ate. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta Si Raja Oloan, tarlumobi ma di bona hasuhuton. Dison adong do dipasahat raja ni hulahulanta songon pinggan pangalusi. Dipasahat nasida sada ate. Asa sada hita songon daion aek, unang mardua songon daion tobu. Alani ala sada do dipasahat ate, au ingot do au songon hata ni parjamita i. Molo adong di ho dua, lean donganmu sada inna. Alai ala sada do dipasahat hulahulanta, molo tung pe au na mangkantungi, nang sude ma hita taruli ate. Gabe ma jala horas, tauduti ma raja ni tulang. Mauliate ma raja ni amangboru. Tapuji ma Jahowa pardenggan basa, parasi roha godang. Ala ni denggan ni basana do na pataruhon hami ro hami raja ni amangboru sian Nagori Raya mandapothon hamu tu luatmuna on. Gabe tulang. Hipas do hami di pardalanan, hipas do nang hamu hujumpa hami. Jala nunga tutu hita hundul di kursi na maratur, ganti ni lage tiar. Asa tiar ma antong panggabean, tiar ma nang parhorasan di hita na marhulahula marboru. Jala nunga butong hami mangan raja ni amangboru. Sagat marlompan juhut na tabo, bosur nang minum aek sitiotio na tinahuanmuna. Didok situatua raja ni amangboru, godang ninna sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Saudara ma i antong tu bohi, sipasindak panaili jala sipaneang holiholi. Bangkona do i raja ni amangboru. Sai jolo ninangnang do ninna asa ninungnung, sai jolo pinangan do ninna asa sinungkun. Tarsingot sipanganon naung taparsaulihon i. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, tangkas ma hamu marboaboa raja ni amangborunami. Boti ma. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami marga Girsang. Di ari na uli di bulan na denggan on, nunga tutu sahat hamu di pogu ni alamannami. Jala hutomutomu hami do hamu nangkin rajanami, marhite maungmaung ni na mora na sian Eropa i, laos dipadomu muse marhite maungmaung ni na mora na sian Toba i. Engkel suping ni datulang i do mambahen pos rohanami di bagasan sadari on. Jala nunga hundul hita amang rajanami, marnatampak hita di kursi na maratur, singkat ni lage tiar. Asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata, pininta ni ulaonta sadari on, tiar ma di hita panggabean, tiar ma nang parhorasan. Ia na manungkun ma antong raja ni tulang i, taringot di sintuhu ni sipanganon naung taparsaulihon i. Tulang na burju. Gabe, amangboru. Molo tung pe songon i nangkin pagori ni sipanganon masak na boi tarpasahat hami tu adopan ni raja i, godang ndang sipujion, otik ndang sihataan. Asa marbahu tandok marbuhu do holiholi, otik godang sibutongbutong, otik sipir ma tondi. Asi ma antong roha ni Tuhanta na martua Debata, pamurnas ma i tu daging, saudara ma i nang tu bohi, sipasindak panaili ma i, sipaneang holiholi. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua rajanami. Gabe, asa amangboru. Tintin ma na tinopa, hodong bahen las ni ruma. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami pagori ni sipanganon masak tu adopan ni raja i laho pasangaphon raja i, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu, amangboru. Di na ro panungkun ma tutu raja i di sintuhu ni sipanganon naung taparsaulihon i. Panggabean parhorasan do rajanami ianggo nidokna. Sidogoti hami tulang. Mauliate ma raja ni amangboru, panggabean parhorasan do hape hata ni sipanganon naung taparsaulihon i. Martangiang ma antong hami tu adopan ni Amanta na martua Debata asa tu joloan ni ari on di hamu raja ni amangborunami saluhutna. Gabe tulang. Gabe ni na niulamuna, sinur na pinahanmuna. Asa adong tutu baenonmu laho pasangaphon hami raja ni tuturmuna. Raja ni amangboru, gabe, di naung taruli hami antong indahan masak dohot juhut na marsaudara i, dohonon ma antong songon hata ni na matua. Asa piso na marimbalo ma peak di atas ni salesalean. Horas ma hami raja ni tuturmuna Girsang margana di na manjalo. Tu gandana ma di hamu raja ni amangborunami singkat ni naung nilean. Emma tutu. Raja ni amangboru, andorang so hutangkasi hami hamu di siangkup ni panggabean parhorasan i, suang songon i ma raja ni amangboru, di na sahat hami nangkaningan tu pogu ni alamanmu, diboan angka nantulangmuna do parbue pir, songon singkat ni tangiangnami tu adopan ni Amanta na martua Debata. Asa anggiat di hamu amangborunami saluhutna, asa dapot songon hata ni na matua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu raja ni amangborunami saluhutna, lujuluju ma antong di hamu angka panamotan. Emma tutu. Laos songon i do diboan angka nantulangmuna do, i ma dengke tio, dengke sahat, dengke simudurudur. Asa tu joloan ni ari on pininta ni ulaonta di bagasan sadari on raja ni amangboru, lam tu tiona tongan panailimuna. Laos mudurudur ma antong hamu dohot pinomparmuna. Jala sahat ma sude angka hata pasugabe na pinasahat ni saluhutna angka raja ni hulahula manjangkon ma badan dohot tondimuna. Asa dohonon ma raja ni amangboru songon hata ni na matua. Asa titip do na tinopa, bulu godang do angkup, baen lais ni ruma. Otik so sadia pe dengke tio, dengke sahat na boi tarpatupa hami tu hamu pamoruonnami saluhutna, Debata ma antong manggohi pasupasuna. Emma tutu. Mauliate ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Naeng manangkasi ma hami di siangkup ni panggabean parhorasan i. Asa tangkas ma uju Purba, tangkasan uju Angkola. Tangkas ma antong hita maduma, tumangkasan ma antong di na mamora. Emma tutu. Na manangkasi ma hami raja ni amangboru di siangkup ni panggabean parhorasan i, asa tangkas hamu raja ni amangboru marboaboa. Boti ma mardongan mauliate. Gabe jala horas ma di hamu raja ni hulahula nami marga Girsang. Andorang so alusi hami raja nami, taringot tu panangkasion ni raja i, taringot tu panggabean parhorasan i. Gabe, raja nami. Nangkaning taruli do hami raja nami. I ma di parbue pir. Suang songon i ma nang dengke na tio, dengke na mokmok. Hupangkilalahon hami do raja nami di denggan basa ni raja i. Jala las do roha nami manjalo i raja nami. Ala disi do gandina, disi do nang gandona. Disi do daina, disi do nang asomna. Gabe. Tirtir do sirana hona nang andalimanna. Alani i amangboru, tulang na burju. Gabe, dohonon nami ma daulat ni na pinasahat ni tulang i. Asa bagot ma na marhalto, niagatan ma i antong dung marmayang. Horas ma hami raja ni amangborumuna na manganhon. Lam tu gandana ma di hamu singkat ni na mangalean. Emma tutu. Ia naung marpanangkasi ma tutu raja ni tulang nami di siangkup ni panggabean parhorasan i. Tingkos jala toho do i raja nami. Asa martampuk do inna bulung sihupi, margota do i anggo bulung ni demban. Marangkup do tutu angka na uli, mardongan do i anggo na denggan. Alani raja nami tulang na burju, asa didok na tuatua, tangkas uju Purba inna, tangkas do antong uju Angkola. Tangkas ma antong hita maduma, alai tumangkasan ma na mamora. Ia naung marpanangkasi ma raja ni tulang i taringot tu sintuhu ni panggabean parhorasan i. Hami pe antong tangkas ma marboaboa. Tulang na burju, gabe, amangboru. Tulang na basa. Ia na sogot di ari sadari on, nunga be ro hami manopot bagas ni raja i. Gabe. Jala huboan hami do parbue ni tangan nami laho pasangaphon raja i di na laho mamuhai ulaonta di bagasan sadari on. Gabe. Jala nunga mardalan raja nami dohot denggan. Di siala ni i ma laos udut tusi, nunga be rap mangudurhon hita. I ma di anak nami na gabe helamu, borumu na gabe parumaen nami, tu bagas joro ni Tuhan i, di na laho manjalo pasupasu pardongansaripeon marhite naposona. Laos las roha nami, raja nami, asi ma antong roha ni Tuhan, sahat ma tangiang ni raja i rongkap na gabe ma boru ni raja i tu joloan ni ari on, gabe ma tutu nasida maranak nang marboru. Gabe, amang. Laos di partingkian on ma raja nami, ro ma hami muse, di na laho mandapothon hamu raja ni hulahula nami, i ma di na laho pasahathon somba ni uhum nami, somba ni adat nami tu hamu raja ni hulahula nami marga Girsang. Gabe. Alai raja nami, di partingkian naung salpu i, di naung ro hami mandapothon hamu tu tonga ni bagas ni raja i, nunga be hupasahat hami tarsingot tu bohi ni sinamot ni boru ni raja i, godangna 25 juta rupiah. Laos di partingkian on ma raja nami tulang na burju, pasahaton nami ma nian songon panggohi ni na hurang gok 5 juta rupiah nai. Songon i ma raja nami sitangkas ni panggabean parhorasan i, sidok boti ma hami mardongan mauliate. Mauliate ma raja ni amangboru. Nunga tutu tangkas hutangi hami suara na pinasahatmuna. I ma marhite naung taudurhon nangkaning anakmu naung gabe hela nami, parumaenmuna boru nami manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Debata marhite naposona. Pos ma rohamu raja ni amangboru, anggo hami hulahulamuna Girsang margana, aek na tio do hami na riongriong di pinggan pasu, hulahula na burju do hami na girgir mamasumasu. Pos ma roha ni hamu amangboru nami, di hela nami dohot boru nami. Tangiangkonon nami do tong nasida, asa marrongkap gabe marrongkap saur matua. Asa dapot di tongatonga ni keluarga nasida songon hata ni na matua. Asa tangki ma jala walang, galinggang ma jala garege. Tubuan anak ma antong nasida angka partahi jala ulubalang, jala tubuan boru angka parmas jala pareme. Emma tutu. Laos songon i ma naung dihatahon hamu. Songon somba ni adat, somba ni uhum na naeng sipasahatonmu tu hami, raja ni tuturmuna Girsang margana. Raja ni amangboru. Gabe raja nami. Adong do hata na mandokkon halto do parbue ni bagot, kolang-kaling bahasa Indonesiana. Nunga tutu naeng pasahathon sinamot hamu tu hami hulahulamuna, jala nunga tangkas dipasahat hamu dohot bilangbilangna. Di siala ni, di ari sadari on, panggohi ni sinamot nama sipasahaton ni hamu raja ni amangboru nami. 5 juta nai. Mauliate, laos songon i ma di hita saluhutna. Nunga be tangkas disuarahon amangborunta. Oh. Nunga, oh. Nda. Olo, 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 rajanami, raja ni hulahula. Hurang saotik didok hulahula i. Di naung tasepakati di angka ari naung salpu, ia somba ni adat, somba ni uhum, godangna 30.060.000. Nunga dipasahat hamu patujolona 25 60.000. Laos di partingkian on ma pasahatonmuna panggohina 5 juta ribu. 5 juta rupiah nai. Gabe ma tulang, gabe. Mauliate, gabe jala horas ma raja ni hulahula. Mauliate. Jadi nuaeng pe raja ni amangboru. Uhal hamu ma sian i, ai nunga rade be hami laho manjalo di haroromuna. Sidok boti ma hami raja ni amangboru mardongan mauliate. Ia. Mauliate ma di haradeon ni da tulang i. Nuaeng pe asa borhat ma hita pasahathon panggohi na hurang gok. Inna rohangku, holan borunta ma. Ia pasahat hamu ma. Ia, pasahat hamu ma jo tuson i. I do. Jadi mauliate ma di Tuhan. Di hita na marsanina Girsang margana pakon boru Panunggolan. Ison nga sahat be boli ni borunta. Jadi tung songon dia pe sapanjaloan ma hita tene nga ganupan. Tarlumobi ma di hamu hulahulanami raja i Silaban, tulangnami raja i Silaban, bona tulangnami raja i Simarmata, tulang mangihutnami raja i Sihombing, dohot hulahula na marhahamaranggi raja i Silaban, raja i Silaban, raja i Sitio. Dison nunga hujalo hami sinamot ni beremuna, sinamot ni pahompumuna, godangna 30.060.000 rupiah. Molo pe tung hami rajanami hasahatanna pos rohamu, sangap do hamu baenonnami di partingkian on. Sidok boti ma hami mardongan mauliate. Las songon i ma inang. Alai amangboru, ndang pola be bilangonku na hona kawal do hubereng. Ndang pola be tulang, ai kebetulan parumaenmuna on kerja di bank do. Jadi ndang pola meleset hitunganna. Memang au pe nian pos rohangku, alai na tor diboto amangborungku do. Tor dibaen pengawalna, alai diboto amangboru i sada, ndang dibaen kiri kanan, alai memang i do. Ai molo hami marga Girsang. Pos ma roham tulang, annon pasahatonnami do. Oh, i do, mauliate ma. Jadi, tahu posisi jo tong i do maksudhu, raja ni amangboru. Jadi nuaeng pe inang, nunga sahat be sinamot ni borunta. 30.060.000. Tungkus dainang ma on, martangiang ma dainang tu adopan ni Debata, asa diparbisuhi dainang laho pasingkophon adat tu raja ni pamoruonta, raja i marga Sihite. Langsung ma horashon dainang tolu hali. Buat hamu boras i tolu hali. Horas, horas, horas. Mauliate ma raja ni amangboru, nunga sahat be sinamot na gohi, martangiang ma tong hami tu adopan ni Debata, di hamu raja ni amangborunami saluhutna, asa dapot songon hata ni na matua-tua, hata ni na matua, asa bona ni aek puli di dolok ni Sitapongan. Nunga dipasahat hamu be sinamot ni borunami tu joloan ni ari on, dipasahat Tuhan ma tong tu hamu martamba-tamba angka siadongan. Emma tutu. Jadi mauliate ma raja ni amangboru, nuaeng pe parjolo pasahat hamu ma jo panggohi ni naung gok i. I do. Panggurguri nama tulang, ndang i? Ndang dope amangboru, panggohi ni naung gok dope on, ai do. Ai nunga gok ibaen hamu, jolo gok do tong. I do, baru pe sagurguran on. I do. Ba i do da raja ni amangboru. Jalo, jalo, jalo. I do. I do. Nga pola ro on sian raya kahean. Jadi pasahat hamu ma panggurgurina i. I do. Gurgur ma angka na uli ma tulang ate. Gabe jala horas raja ni amangboru. Anggo au tor hugabehon pe tulang, amangboru. Wah. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Raja ni amangboru. Gabe tulang. Ianggo hami hulahulamuna Girsang margana, torop do hami na marsanina pakon boru Panonggolanna. Alani, parjolo ma hupangido hami tu hamu di suhi ni ampang na opat. Nian anggo hami na haraya, demban banggal do pasahaton ni nasiam hubani hami tondongmuna. Alai ala di adat Toba do hita na mangkatai, panandaion ma hujalo hami. Na uli rajanami. Mauliate ma raja ni amangboru. Pasahat hamu ma jo parjolo tu bapa tuana.